Bienveni dan Sekirite nou priyorite. Zordi nou pou met laksan lor liver. Mem si nou pa gagn lanez, liver i aport plizier defi lor nou bann larout, lapli soudenn, briyar, larout glisan ek vizibilite redwir. Dan sa bann kondision la, kondir demann plis pridans. Souvan nou krwar mo konn sa semin la, me pandan liver, larout ki ti normal yer kapav vinn danzerez azordi. Aksidan pa prevenir, li kapav arive zis 2 a 3 segonn, me so konsekans kapav dire tou lavi. Pou devlop sa size la, Barlin Moutsami pou donn plis detay, anou ekout li. Azordi, nou pou koz enn tipe lakondwit an peryod diver. Toudabor, li bon presize ki nou ena de peryod dan lane kot nou ena pli boukou aksidan fatal lor nou larout. Nou ena laperyod liver, epi nou ena peryod kot fin dane, hein, novam, desam, zanvie. Si nou al get statistik, nou pou trouve sa de peryod la, li plis fatal lor nou larout. Alor la, nou pou konsantre lakondwit an iver, parski nou an iver. Pou bann dimoun, izaze an zeneral, nou pou trouve, e la, nou pou koumans par sekirite pieton. Bann pieton, zot bizin kone zot bien frazil e zot bien vilnerab dan enn aksidan. Alor, la, kan zot pe servi larout an set peryod diver, zot bizin et vizib a bann kondikter. Donk, li bon kone, si ou met enn vetman sonb, setadir enn vetman nwar, ble fonse, ou pe marse dan lanwit, ou pou vizib a 30 met. Mintnan, si ou met enn vetman kler, dizon enn semiz blan, kelke soz koumsa, alor ou pou vizib a 50 met. Me si ou met enn dispozitif retro-reflesisan, enn vetman ki ena bann dispozitif retro-reflesisan, la ou pou vizib a 150 met. E se sa ki pou, nou kapav dir, sa pou donn ou plis boukou sekirite kan ou pe marse lor larout. Kan enn veikil li pe roul a 80 kilomet a ler, sofer la pou pran 58 met pou li kapav aret so loto an ka bezwin, si le kondision lor larout li bonn. E kouma nou kone, dan liver, trwa kar, nou kapav dir letan, larout li imid, li tranpe, li glisan. Nou ena lefe aquaplaning. E osi nou ena lobskirite. Donk, ladistans de frenaz, li pou alonze. Alor, se poukwa bann pieton dan lasirkilasion, sa i aplik osi pou bann siklis e motosiklis, si zot kapav met bann vetman avek dispozitif retro-reflesisan, li pou zot sekirite, li pou ogmant zot sekirite an se peryod diver. Mintnan, pou bann sofer, nou kone boukou aksidan fatal arive. Poukwa? Parski kan larout li mouye, lefe aquaplaning, vedir ou loto pou saye lor larout ki imid, ou pou trouve bann veikil ki roul a grann vites, zot rat kontour, zot kit larout, zot fer bann tono, zot saye. Alor, tousala arive parski larout an iver li imid, ou pou bizin aziste ou kondwit avek kondision ki prevalwar, me malerezman, ena sertenn otomobilis ki tre inpridan. Zot kondir parey kouma zot pe kondir kan larout li sek. E sa, li provok boukou daksidan. Pou bann motosiklis, fer tre atansion kan larout li mouye, nou ena bann laliny blans ki penn omilie larout, sa li glisan, li tre savone kan li mouye. Ou kapav pe pase, ena delwil ki tonbe lor semin, osi sa li vinn danzere. Si ou pe pas lor semin kot ena bann bous degou, hein. Alor sa osi, ou kapav glise. Donk, ou bizin pran maximum de prekosion kan ou pe sirkile dan lanwit e sirtou mem lezour an iver. Kan ena lapli ouswa brouyar, alim ou far, ralanti, gard enn bon distans avek bann veikil devan ou ek evit frenaz ouswa depasman riske. Pandan sa sezon la, fer prev responsabilite, pasians ek sirtou vizilans, parski obou sak traze ena enn fami ki pe atann ou retourne. Larout pardonn rarman bann erer, me lapridans sov bann lavi. Mo retrouv zot lindi prosin dan Sekirite nou priyorite. Mersi e bonn sware.